Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 30 tarík, 9 mac, 2024. Mui yiántun kessú hóbor hoór liyaré onorár muúntun házir óiyum. Eçé foóila cúrur mazé ziyán hóbor mui tulí dóijjum yían óilde, zibá UN Assembly mazé de asé ehón mocora solér, 27 tarík de asé UN Assembly mazé mocora mazé de asé zibá ehón noiya sórkar uiththé de zibá de asé Dhaktor Yunus buli hoór, Dhaktor Yunus de asé íbayé híbar decór bácon diyé de thaimor mazé Ruáingar mutallek de asé becá becá hotábattá ókkol hoiyé. Éçe de asé Ruáingar mutallek hotá hoiyé de éçe bútore Bangladecór mazé de asé ziín Ruáinga ókkol de asé gór sára tor sára óiyeré zaiga zobin de asé beggún hári lafélaiyaré de asé gór duar fura diyaré jinosaid foijjonto foóñsaiyaré de asé Mog Bormaye Bangladecór ókkole duñrai diyé de manúic hínor mutallek de asé hotá hoiyé de éçe bútore de asé foóila cúrur mazé íbaye ki hoiyé en hoilé de asé hítarar hók ítara faiyaré Ruáingar hókkan Ruáingaye fai, Ruáingar bisargán Ruáingaye fafán. Héndilla de asé fura duniyaittún de asé sáhaijjo gorónnan zorurot héen hoiyaré hoiyé. Bangladecór sórkar fodán zibá de asé ufodectha Muhammod Yunus asé, híbaye 27 tarík de asé zatisóngor mazé de asé zibá bácon diyé, báconor mazé de asé híbaye de asé hás touror uore Ruáinga ókkol de asé ziín Bangladecór mazé aiccé hítarar de asé wapisi óibolla, tarár de asé cántir sáte Arakan elakar mazé de asé keéngorí cánti fíri aibó de, cánti fíri aiyóre cántir sáte ítararé wapisi goríbolla, ripatriyecon goríbolla fura duniyaittún de asé ki gorónnan, modot gorónnan zorurot. Ar de asé Bangladecór mazé bicí Ruáinga ókkol aiccé de híanor zoriya Bangladecór mazé de asé becá becí muckil ódde híanor de asé híbaye de asé hotá híanor de asé becá becí ki goijjé, rikuwes goijjé. Añárar Bangladecólla de asé becá becí muckil ói zargói. Fura duniyaittún bekkúnottún miliyaré Ruáingar de asé zendilla hána dana dedde hían de becá becí cúkuriya, fura duniyaiye de asé hána dedde hían becá becí cúkuriya, kintu hána dile noór, tarár de asé seftir sáte bisar, hók bisar faiyaré taráre keéngoríyaré wapes gorí faribó de hían fura duniyaittún báfiyaré cesta gorí zoonnan becá becí zorurot héen hoiyaré becá becí de asé íbar torfóttun rikuwes goijjé. Tóile Ruáingar ziyán de asé portobácon hoilé ripatriyecon óibar de asé ziyán cúzuk cubida asé hían antorzatik bekkún dec ókkolottún de asé híanoré cúzuk gorí tará wapes zai faronnan, tarár hók loi tará de asé wapes zai faronnan cúzuk hían gorí donnan fura duniyaittú de asé ki bone, hók bone. 7 bosór foijjonto óigiyé goi Bangladecór mazé de asé 12 lak foijjonto Ruáingar de asé héndilla rakíyaré tará de asé manobotar hátere de asé tará ki diyé, Bangladece zaga diyé, zaga di baade yó tará de asé táikke de híanot mazé taráttun keéngorí tará tákileyó, tará zaga faileyó táke de hían, hían boro hotá no, kintu taráttun wapes ziyán za forer hían de asé thekcói mani tará zeén wapes zaiyaré ar moto taráttun wapes ówa no fore, taráttun hosto fa no fore. Mani tarár de asé ei tarár bisargán tará faiyaré, tarár hókkan tará faiyaré, tarár neselendigán tará de asé faiyaré de asé decór mazé wapes góli fare de héndilla ekkán bebostá gorónnan fura duniyaittú de asé ki bone, hók bone, fura duniyaittún de asé ki gorá foribó, híanor mazé sáñt za foribó héen hoiyaré Bangladecór de asé zibá ontobuktikalin sórkaror de asé fodán zibá Dhaktor Muhammod Yunus hoór híbar torfóttun de asé UN Assembly mazé de asé becá becí híbaye sáf gorí hotá hían hoiyé. Ar de asé ziyán ei ICJ mazé de asé ziyán mamla soler, ICJ mamla híanot Ruáinga ókkolore ziyán jinosaid goijjé híanor hók bisar faibolla, tóile ziyán de asé taráre de asé ei jinosaid goijjé híanor hók bisar faibolla de asé bekkúnottún de asé fura duniyaittún cesta gorí zoonnan zorurot héen hoiyaré de asé íbaye becá becí hotábattá ókkol hoiyé. Tóile híbaye de asé becá becí hotá tulí dóijje, éçe foóila sáñtor mazé de asé zai mottor din oinno oinno de asé héndilla Antonio Guterres boiccé, Antonio Blinken liyaré boiccé, héndilla de asé aró de asé dhoóñr dhoóñr neta ókkol liyaré boiccé, Amerikar president Joe Biden loi boiccé, éçe fottek zagar mazé de asé híbaye ejenda fottóm lombor mazé de asé Ruáingar gán banaiyé, becá becí hotá ókkol hoiyé. Tóile añárar ripatriyeconor mutallek hotá hoiyé, háiddo ókkol hábar de hínor mutallek de asé fura duniyaré becá becí cúkuriya goijjé. Tóile becá becí mani motamuti híba de asé ziyán ei UN Assembly mazé de asé hás touror uore de asé añárar Ruáingar hotá de asé becá becí híba ki goijjé, rikuwes goijjé. Yíanottún arekkán news, yíanor mazé lekédde Rohingya ókkol de asé ziín kempor mazé asé, hítarar torfóttun beca beci de asé ekkán acá zahér gorédde ki hoilé Bangladecor mazé eggúa zibá noya sorkar aiccé zibá de asé Dhaktor Yunus buli hoó. Híba aiyónor baade de asé añárar ekkán muúmikká de asé hálot bála óibo de héndilla de asé Rohingya ókkolor torfóttun de asé beci acá gorér. Aró lekédde nisottú ki hoilé Cék Hasina sorkar de asé mani hári zonor baade, Cék Hasina sorkar zonor baade zibá eggúa de asé noya sorkar aiccé híbar lá de asé Rohingya ókkolor torfóttun beca beci ki zahér gorér, acá zahér gorér, añárar lá ekkán muúmikká de asé hálot bála óibo, añárar repatriation óibo, añárattún de asé añára zai fariyum. Héndilla de asé báfa sinta ekkán de asé Rohingya ókkolor zahér goijjé, Rohingya ókkolor torfóttun zahér gorér. Añára de asé bohút bosór de asé duk fai, cúk fai baade de asé añárattún muúmikká de asé mani Bangladecor de asé sorkar bodoliyóre areggúa noya sorkar aiccé de híba Bangladecor sorkar age accíl íba de asé, íba iyé de asé, héddur añárálla ham no, iya de asé, zibá sorkar aiccé, íba aiyónor zoriya de asé, añárálla kessú ham óibo buli hoói. Rohingya kempor torfóttun de asé, Rohingya ókkol de asé, beca beci ki gorér, acá zahér gorér. Tóile Rohingya ókkolor torfóttun de asé, beca beci acá kessú gorér de, yián ki yián hoilé de asé, ehón kempor hálot de asé, kessú cánti aibo, añára de asé, wapesi gorí faijjum, yián hoiyóre motamoti de asé, zibá noya sorkar aiccé, íballa mani beca beci Rohingya ókkolor torfóttu kempot asé de Rohingya ókkolor torfóttun de asé beca beci acá zahér gorér. Yíanottún arekkán report, arekkán report yíanor mazé lekédde Bormar de asé issur mutallek de asé kessú mani fáisala no mani alaibolla Malaysiar torfóttun de asé beca beci ki goijjé, request goijjé. Malaysiar forashtor montri zibá de asé Mohammad Hasan asé, híbaye cúkkurbar din New Yorkor mazé de asé Zatisonghor sodor doftoror mazé zibá meeting soler, meetingor mazé, meetingor ek boithokor mazé asé Zatisonghor mohasocib zibá Antonio Guterres asé, híba loiyóre boithokot boiccé de ére Malaysiar forashtor montri hoódde Filistinor góthonar mutallekot de, mani Rohingyar de asé Bormar issur mutallek, Bormar issur mutallek de asé ekkán resolution pass goríbolla buli de asé íbar torfóttun ki goijjé, beca beci acá zahér goijjé. Aró de asé zibá montri Mohammad Hasan hoór íbar torfóttun hoódde, zedún decor mazé de asé héndilla maramari ókkol soler de asé, ziín de asé manobadikar longhon hoilé genocide or ikká foóñser de asé, mani beci dec ókkolor mazé de asé genocide or ikká foóñser goi, híyanor mutallek de asé íbaye beca beci ocánti zahér goijjé. Motamoti de asé zedún decor mazé de asé ki soler, ocánti soler, híinor mazé mani cánti firai anibolla ekkán de asé Zatisonghor mazé de asé ekkán resolution pass goríbolla híbar torfóttun de asé beca beci request goijjé. Yíanottún arekkán newsor mazé lekédde zibá de asé Markin hoilé Amerikar de asé forashtor montri asé, híbar loiyóre de asé Rohingyar mutallek de asé Dhaktor Yunusor sáte Bangladecor de asé frodhan montri óiye de ehón bortomane asé de, óiye de híbar loiyóre de asé beca beci boithok óiye, héçe yó Rohingyar mutallek de asé beca beci hotábattári hoiyé. Zibá Markin forashtor montri Antony Blinken asé, zibá Zatisonghor mohasocib Antonio Guterres asé, híbar fúañti yó de asé Bangladecor ontorboktokalin sorkaror frodhan upodeshta odhyapok Muhammad Yunus hoódde íbar loiyóre de asé boithok óiye, héçe yó de asé Rohingya ókkolor de asé ziín ehón durdoca hálot ókkol soler híinor mutallek de asé beca beci boithokot boiccé. Tóile de asé motamoti hotá óilde ki, híbaye zeduggún neta ókkol giyé, ziín dhoóñr dhoóñr de asé neta ókkol asé, UN Assemblyr mazé giyé de asé, hítarar loiyóre de asé fottek zonor loiyóre boithokot boiccé. Ar de asé UN Assemblyr mazé yó de asé híbaye hotábattári hoiyé de, héçe yó beca beci saf gorí aró hoiyé. Tóile Arkanor hálotor de asé cánti keéngorí firai anibo de híyanor mutallek duniyaittún de asé hámaka híyanor mazé suk doonnan zorurot. Zeén ki de asé Arkanor zobinor mazé de asé nizor otónor mazé nize wapesi gorí fare de héndilla ekkán hálot foida goríyaré hítararé cántir sáte tarár hók tará faiyaré tará de asé nizor zagar mazé nize zai fare de héndilla ekkán bebosta gorí doonnan fura duniyaittún hók bone héen hoiyaré zibá de asé Bangladecor Dhaktor Yunus zibá de asé ontorboktikalin sorkaror upodeshta hísafe de asé zibáye ham gorí zar, híbaye UN Assemblyt giyé de héçe. Tóile híba 25 tarík lóti giyé, 27 taríkot de asé híbaye rashtriyo somprosar hoilé decór mutallek de asé zibá de asé ki diyé, ei mani boyannama lamaiyé, boyannama híbar mazé yó de asé saf gorí hoiyé, ar de asé thaim ziyán mazóttu faiyé híyanor mazé Antonio Guterres sóho, tóile Amerikar de asé forashtor montri Antony Blinken sóho, ziín de asé Bárot decór ziín dhoóñr dhoóñr de asé neta ókkol giyé, ítarar loiyóre de asé beca beci hotábattári ókkol hoiyé. Ar de asé, híbaye ziín hotábattári hoiyé, híin de asé añárar mutallek beca beci hotábattári hoiyé. Acá gorí añárar de asé kessú hálot bodoli aibár héndilla de asé acá borosá beci dehá zar. Tóile añárattún de asé bec bák de asé Bangladecór sorkare zodi añáráre de asé hás touror uore hás gorí zaitó tákile añárar hálot bodoli aibár asé dé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.